UMzantsi Afrika uphakathi kwixesha elibanda ngeyona ndlela kweli xesha ujongene nobhubhane wentsholongwane yeCorona. Iphondo laseNtshona Koloni beliqikelele ukuba iza kuba lixesha elinzima eli lokosuleleka kwabantu de kube sekusiphelweni senyanga kaJulayi. Kodwa ngoku liphondo laseGauteng eliphala phambili kwezi ngxaki, kuquka iphondo leMpuma Koloni kunye nephondo laKwaZulu-Natal. Where Gauteng is now is where we were 5 weeks ago, or even 6 weeks ago. So they might still have a very steep incline for the next 6 weeks, and it will be quite devastating if that's what's happening in their setting. Iphondo leNtshona Koloni yaba liphondo lokuqala ukuba nabantu ababhubhe ngenxa yale ntsholongwane ngomhla wama-27 kwinyanga kaMatshi, neyaba lusuku lokuqala ngqa lokumiswa ngxi kweentshukumo. Omnye wabantu abaye babhubha ngenxa yale ntsholongwane ngumongikazi uPetronella Benjamin, nowachitha iminyaka engama-40 ezinikele emsebenzini wakhe. Nelly lived her calling. She was born to purpose. She was absolutely born to do what she did, and her whole life was what she did. You know, she was a people's person. She just reached out to everybody, and everybody was her family. Ngomhla wama-23 kwinyanga kaJuni bekusele kubhubhe abantu abayi-1500 eNtshona Koloni. Not a single person, doesn't matter who they are, could have predicted the personal impact that COVID would have had on every single person. Kusapho lukamongikazi Petronella Benjamin nakubemi belizwe loMzantsi Afrika esele bephulukene nabantu babo abathandayo, iziphumo ze-COVID-19 ziyakuhlala ziyinhlungu kanaphakade.